pini KARBI ANGLONG TV9 News kilang aradono phansme kardom pipaju panil pini berta thanbang nelimen mirdan phangjupi tangte non ki bertang tonpen arj ponitha KKCA pen flyover ki kimbama along sekarkli duna joksi flyover ka salang malong honi ki phopu APA se asong tonpen akol ki pia putha KKCA kongchon bangbal som tistopen krangke thengno ningkang samse chipaklang kon tangte KKCA kongchon bangbal som tistopen alam thele arjupon ikha furong supi la along adolong china dolong mate di footpath over la non selamba malong di tong siko ben prang kia mai ke pha lam thi bang la builo pini APHLC atum samson teron ate ha atum prang kia mai ke pha long lada di footpath over along ni tum pen bong china nam ki pula ben se ta ki kon pen alama puthak ka pa kondo KKCA aphat asini ni tum ki pudanya bang la hello labang so apply over long ke APHLC pu jai kathar a party ke cheng ben ta ke alam ki na do well la ke do pi khanya la ke chathan masium ge lo sida ni tungi pui bang ke alang tum pini arang ke amai ke do hu la di purong sopi along ki kim ki pura KKCA tum pen bong china nam ki pu la so ki pu pen a joksi dolong ta ki lo la pen mesin kereng hai ta tururuk cing turai dia lo la an rara phan ka pachupai kusi dipu la sini li a hokpet alam kan ingi li bangke nili to nang rara phan thamjir ko la bang so di furong suki flight over ki ma hot kerang hota nili tumde chini tumde la pen ni tum hanang ka bide la pen ni tum hanang ka ching bida bang tenang so dabe la da rong phal pi rong be akum ni ta komam tu rong ka terek ne la da ni tum tumde tapi lahai ke ni tum cipadi deng ke api lada di furong supialong flyover kim bopen kereng henota mesin hinita henota cingsu pun la jora bang cingsu dai kwa joine si niriphan biswas alangli la pen chatri alangli lada MD atum engineer top akathe level contractor engineer atum ni phan kunang lolo dia nang litum kardom kardi atum do pute ini tum akereng mesin amukha kam ke kleman tadak kikup tik allo heno etlo kusinan pulo lasi heno etlo protang te kuson lo ke klemang po ba heno etlo kusinan pulo amani li thak dun lo ente nili le ke thek pet bukali ni tum aham phang do ni tum charjulan kopi koson siklem nei ma bumasi ke cheng si la so mesin or ritha ni tum siaron do buti ke pa nai posi longle ahi ti ason in New York yam la ka chingkoya pa hi ti hinang pusi ke cheng si lo mesin chingkoy da pen buti nang pan phit lo la so buti pan phit pen o ente anso se ke klem ke rok ke ran ke me aphan la ituma KARBI ANGLONG ta ka chingthur me se nai aphan pot ar namar ni pen a hai hang pon de na tham chidita ar kli nang pusi ritum di pu than di pu inglong kiri kesar ariso la pen ke sonak thak penangan atham themu chot anam themu chot athan pham nitum amen amun dak tok konsi nitum RP lo la pela sokar kli cheng hota sapu bumut okan mewe da su thot adap RP ku lo la sorak thak ti la fakso se ga ke la dak nitum KKCA pen ke west KARBI ANGLONG beda kurusar do la pen east KARBI ANGLONG ta pen ana kurusar do nitum kurusar pen ana kurusar han ka pangru ma khailo kurusar pen dak ni fu te bok terai kurusar pangru sinitum hong plia lo kar plia da hong plia anar kui si non akam ta krembom lo asini ligi pudanya bangela puelo rada phan pharang ke amai ke dota ke thanda alang litum anghu chikili glema ku pusi rada kam ke klem la som rada phan kapacho bai ma pharang ke amai ke pha benda alang litum nang chini dun mala da di furong supi flight over kaselama hu nili tum besi bong china nam ki pu video asabut hakhi doma la so that bong china nam pu that pensi la so di flight over kahinu nang lo mesin kahinu kereng kahinu nang lo bukan ninge ke ake hai sersing be alang li sikaninge nili tum theglong lo alang li tum ko pi ko so ne rada kam ke claim APHLC party long amasi la kha phek le phek e long kilip ko so si chipati bung aja Safari VX pen auto her intang rak pen kachitong
Arkoi ni phainer cap suri hini rank korap ho Borpatar police station ke paro jengrong pia rong ang dena da por phainer cap ra chitima por malong I hum safari bearing registration number VXAS 04N111 lapen I hum auto hearing tangrak kachitong dorajok auto katewar abang pu lapen auto aro kachit hapdun atum penang ana renga pusunang lopusi berta riptunok adun thu berta ketok bom una hut anke safari agari ahem pu ahem arin mate arong pangchek ponong nilang lapen halapo auto katewar abang amenake bindo intia hem japrajan hansia rong pusi chinidun nonomat kido ana sai Borpatar rai komsai ki atum wangpen kido ana sai teme chipari denhon arnam lang pipen thurong terang report KARBI ANGLONG TV9 news Khatkati market complex along inauguration program kidingpon Lason sela khain ko rai Siborjan constituency ke parlo Khatkati bazar along ni phainer cap ar koil chiklo suri hini rain ko rapor ni Khatkati market complex along inauguration nong e ki somajai me kangpupon KEACCEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Numol Momin Loker MAC Sarjo Rong para tumari ding pensi bangso inauguration nong e ki somajai me impupon ang partalang lilong kachurab dun kithe kiding atum lapen bazar committee rong asar LA kadogawech tongdun si mai mesenpen pachunpon lapen bangso jai menglong greater khatkati bazar committee president secretary tuma hinpen non kachori bom asorkar BJP mate KAAC kachoria tuma phan an alangitum ningak longpen ningkang sam lapen kachoro pajerdun lapen bangso long puthot bazar officer hemstame nang pipona sonte mesenji puta chuning ripon lapen bangso greater khatkati bazar committee along kiklem bom lake president longsar bongrum chunbang silent tok bitum pensi chipa hem pupon lapen tibok tirai SGB babu bongrum GB khemon bongrum atum anstame chitongru tangtalang litum penalam thele arjupon sina Borjan pen hempuinti report KARBI ANGLONG TV9 news. Tumla pakiti ang kanglong ining karong abe je prang pani gala son bozar pustame kisung ge boy la son sido la bipari tum ke to ke thak asona kisung pendang lok asai asona kisung do piglo boy pistame non la BJP sarkar bang juiben misen isi dak khotkuti bozar phan paching thu nei matela market complex lason pinai itu pen lang Dr. Numol Mumin sar ngaching hon pen dak nili tum khotkuti bozar long stame aso scheme deng pon pen pini ani abangke prapjin pen alang patang si pini dak opening lason lo laso opening along bang pini dak KARBI ANGLONG Dr. Tuliram Ronghang sar stame pini dak inauguration along nang chitong dun aso logot dak MLA Dr. Numol Mumin deputy speaker alang same nang dun plus ladak elitum ening che thenai MEC Surjo sar EM alang same nang chitong dun sona taxi EM dak bukajan EM Degial Pukon sar same nang chitong dun aso logot dak do lang MEC do penako chairman ongta do sono taxi ke thege ding tum chitong dun la sinili tum bazar committee hin pen ki tum bangke ekdom iningarong piglo alang tum han churo par piglo je la son nangama tha theke pot nili tum chot kalilo dak non la kadu kabe dak bepari tum samya aningarong pro son sidolo sonaksi la BJP asokar abangke mesen apen along tin same son thaga bazar sang deng do mase sa tum bangke apor bangalom so si apor picholo or pitame pini nili tuma hin pen bangke kero pajiro je ining sampiglo nili tum komite hin pen bangke nasi aswa sarkar do jong si dobom lang pulute tinaan KARBI ANGLONG stame kaching thur asai doji mate nonda dobom lo an se dolang pu sining thesi lan sin nilam the kang ton lo kado si bangani nili tum bazar komite hin pen bangke ahok lo non la market complex bangge nang kilo ningarong piglo wat kita me solo got nilitum jasimet ladak Borjan MEC matela Borjan EM Surjo sar phanbang chuni kang tungbang ke untela bazar committee la so office abang jongsi council pen
kerap nang pison te ningarong pekji je ko energy giding pen ningkan thongke aplikep ni dolo la so bojar abang ke kompleks bang ke non long iglo la so logot la office la so abang le aku sar sujo sar nang rap sonte nili tum hin pen ningarong pegi mate alang phanchuro par pekji apen first time lo je nili tum la sona CM heglong le pilang je non do bom ki bom CM Dr. Tuliram Nong Hang Sar je la son sayang dek KARBI ANGLONG la bojar kompleks chot kali along pini towara sai pen danglok pen la kaching thura sai pen danglok la so bang ko an ke cheng pen nan tok je la alang do ki bom mahut je pachelar hun KARBI ANGLONG masi mathadang ete aprang pen non abang ke prek piglom mate chelar pachelar phun abang ke alang son thot CM ke nili kai long bang ke theklong li pin lang mate prang same theklong i pu bang ke la son bang ke avilang nasi ini ngarong parpik lo je nili tum dak border area ko kiti long son same alang ame thang pining same apor achi olai pen je pini dak bojar so complex inauguration same nang chi tong dun thekpot la sinili tum ahin pen suri dak bojar committee mate nili tum dak border long ke tua KARBI tum pen same alang phan suri akar dom pajelo je alang an su se achi the dingra KARBI akhai KARBI tum phan an su se anang lang pon apen lapu son pila nang bori pi pon verji pusi akhaben sin nilam the an sin ton koklo kardom Madhuram terang arong along chuhua mahang ki thek arani ki paman pon lason se arkoi chikloni phai sir cap surini rank kor phodio pani constituency ke parlo Madhuram terang arong chuhu amahang ke thek mate ning complicate ki chok amahang ke thek arani lapen kang thara me thek adowan kimi kang pupon lapen kang thara arong chuhu alam kurupo kang bora terang sar et hanse bapuram pro atumpensi lama inthurpon bang somai long Madhuram terang arong chuhu amai phu bapuram pro lapen chun bang sar et hanse amparta arong chuhu phan ke kra arada chum chitong dun pen ningarong chipidun lapen mai phu bapuram pro pen lam the ke paklang pon lo je kang thara the one ke kaching hon nai sar pritam pro pen donet pipon lo pusi lam the than pon arnam lang pipen tirom terang report KARBI ANGLONG TV9 news Thongnok Bay English High School Longgunok Sok Kipadupon Thongnok Bay English High School along Education Department Gopo Wasam Pen Gunok Sok Kipadupon along Nangkachitongdun Asu Kumar Sona Externer Nevina Phangchupi Externer Atumpen Chitongdun Lapen Pinangan School Lothan Bangatumpen Chitongdun Si Musumomar Tumaphan Sadlang Kipatoka Jai Mekasai Mesen Pen Dengponlo Lapen Gunok Sok Jai Mekasai along Logo Charlie Musumomar Tumapia Po Atumaphan Musumomar Tum Loka Charlie Nang Jiaron Hai Wisemi Mesen Pen Than Paridu Musumomar Tumapia Po Tumapen Le Loka Charlie Chiuradun Pameme Pulote Musumomar Tum Loka Charlie Ahin Kepaprang Dun Jiaphan Akisung Thitan Pu Hai Wisemi Than Pajimirpon Thongnok Bay English High School Headmaster Bordili Tirang Lapen SMDC President Jameson Timung Atumpen Gunok Sabasai Mesen Pen Sadlang Tami Musumomar Tumaphan Patok Ponlong Arnam lang pipen durom terang report KARBI ANGLONG TV9 News Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi